Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Louy by Jayson in Town on a ukulele. So ito po yung request ni Mr. Chester Tubos. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So throughout the song, isang chord progression lang ang ginamit. So chords ay G sharp, E flat, B flat. Then ang strumming pattern ay ganito. Then sa reggae part ay abstract. Ang lupa kong sinilangan, marami ang nangingibang bayan dahil sa kahirapan. Dito nahirap na masukan. La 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 lo lo lo. La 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 lo lo lo. La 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 lo lo lo. Kahit mabaon pa sa utang, susugal ang mangingibang bayan. Asawa at anak ay iiwan, ibang nagsa'y makipagsapalaran. La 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 lo lo lo. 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 Nalas at nasaktan, inabuso at pinapahirapan sa ibang bansa nating kagabayan. Sa hirap ng buhay lumalaban. La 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 lo lo lo. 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 Maraming wasak at tahanan, mga anak na piling mayaman, pinawaldas perang pinangkirapan, ang ama't inay gutom sa ibang bayan. La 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 lo lo lo. La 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 lo lo lo. La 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 lo lo lo. La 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 lo lo. So yun ang atang Louy by Jayson in Town. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.